Ndabahaye mwaramutse namwiriwe umuntu wese ahaherereye. Amazina yanje nkuko musanzwe mubimenyereye yitwa Bizimana Seleusi. Iyo usomye Daniyeli igice c'indwi umurongo waho w'icenda haravyerekana neza uko Daniyeli yabonye Uhoraho umuremyi w'ijuru n'isi, ariko aragerageza kwerekana uko yamubonye. Daniyeli igice c'indwi ku murongo wa 9 avuga ko yari yambaye garment canke impuzu yera y'ubwami ndende. Uwo yavuga yari nyene ibihe byose, Uhoraho nyene ibihe byose. Kandi uko yamubonye ngo yabonye n'imishatsi yiwe, imishatsi yiwe ngo yari pure wool, yari pure wool hair. Pure wool hair bisobanura iki? Pure wool bisobanura iyi mishatsi y'inzitane y'abirabure. Kenshi y'ababantu iba ari inzitane, iba ari imishatsi iri wool kabisa. Iyo mishatsi nayo iyo bayivuze mu Kirundi bavuga ko ari imishatsi y'ubwoya bw'intama, ubwoya bw'intama. Ngira ngo ucuraba kuri iyi foto narungitse ngaha iburyo, bageranije n'uyu mugabo yafise imishatsi yera ariko pure wool. Imishatsi yera bisobanura ko ari imvi ariko pure wool, ariko z'imishatsi y'abirabure. Uwo yari umuremyi w'ijuru n'isi, ari we yaremye Adamu, nawe yaremye ababantu. Yasa nabo, yari afise ishusho nk'iyabo, afise imishatsi nk'iyabo, imeze nk'imishatsi y'ubwoya bw'intama. Uvuye ku ishusho yo hirya mu mfuruka yo hejuru, uca ubona ifoto y'umuzungu ariwe bagereranya n'Uhoraho. Urabona imishatsi yiwe uko imeze, itandukanye rwose n'ubwoya bw'intama. Bibiliya iri clear. Sinzi impamvu abantu badashobora gutahura kino gitabo. Birantangaza rwose impamvu abantu badatahura iki gitabo, kandi mu byo bagerageza gusigamwo hari ibyo bibagiye biri clear cane. Ku ifoto yo hirya yo hino, uvuye kuri iyi foto y'uyu mugabo ari hagati na hagati w'imishatsi iguruka Edomu, turabona uwundi mugabo afise imishatsi nk'iy'intama neza. Ego, hanyuma Revelation nyene ni ukuvuga igitabo c'ivyahishuriwe Yohana igice ca mbere ku murongo wa 14, naho hatwereka umucunguzi w'abayasharani, nawe ngo afise imishatsi nk'iya Data wa twese, iri pure wool kandi yera y'imvi. Pure wool hair, imishatsi imeze nk'iy'ubwoya bw'intama. Ubyisomere mu vyahishuriwe Yohana 1:14. Maze ibirenge vyiwe ngo vyari bimeze nk'umuringa uturiye. Umuringa uturiye umeze nk'iki gishushanyo c'inkono ubona. Noneho munsi kuri iyo foto turabona ahantu hari V
isa n'icyatsi kibisi, herekana ibirenge by'umucunguzi uko byari bisa n'umuringa uturiye. nawe ca wibaza intoki uko zari zimeze. Rero uko niko Daniyeli nako Yohana yamubonye umucunguzi. Yohana niko yabonye umucunguzi, aramwerekana neza, aragereranya, araba imishatsi yiwe, arayivuga uko yari imeze, ihura n'ibyanditswe muri Daniyeli, imishatsi y'umwami w'abami uhoraho, umuremyi w'ijuru n'isi, nawe imishatsi yari afise uko yari imeze. Nawe muntu uri kuranyumva, kora no ku mutwe wawe wumve umushatsi wawe uko umeze, wumve n'umushatsi wa data wa twese uko umeze, umushatsi w'umucunguzi uko umeze. Ariyo mpamvu iteka ryose yamavuga ati naje kurondera intama zazimiye, yaje kurondera intama zazimiye. Aranabivuga no muri Matayo 15:24 ko atakindi kimuraje ishinga atari kurondera intama zazimiye zo mu nzu ya Isirayeli no mu nzu ya Yuda. Intama zonyene nizo zigira umushatsi. Aya ndi kwerekana yuko Esawu na Yakobo itandukaniro, kugira ngo umenye neza itandukaniro ry'abo bagabo babiri. Rero iyo bavuga ngo impene, baba bashatse kuvuga umuzungu. Matayo 25:31 ngo ico gihe ngo azokoranya ngo amahanga yose, hanyuma ngo abarobanure nk'uko umwungere arobanura intama mu mpene. Impene rero zije ibubamfu, nayo intama zije iburyo. Ngo ababwire ati nimuze abo data yatoranije kuva isi, kuva ku kuremwa kw'isi. Ni ukuvuga ngo abayasharani batoranijwe kera isi itaranabaho, bari baratoranijwe kera. Matayo 25:31 abo data yatoranije kuva isi itararemwa, kuva ku kuremwa kw'isi kera. Aburahamu atarabaho, Shemu atarabaho, Nowa atarabaho, Yasharani yari yaratoranijwe. Rimwe na rimwe hari igihe usanga hari babagabo bafise ubwoya ku maboko no ku mutima, babirabure naho bishika gake. Ariko abazungu bo ndashobora kuvuga ko ari bose. Umuzungu w'umugabo canke umugore barangwa n'ivyoya ku mutima, ku maguru, ahantu hose. Niyo ari mutoya. Abagore bo barabumwa cane, bwabo bwo ku mutima, ku maguru, ahantu hose barabumwa, ku maboko barabumwa. Noneho iri ni itangiriro igice ca 27 ku murongo wa 9. Aha Esawu na Yakobo cari igihe cabo co kugabana umugisha. Nyina wabo yumva Isaka avuze ngo
ya Esawu aje guhiga umuhigo, hanyuma amuzanire amuhesha umugisha. Iryo jambo rimugwa mu gutwi, aca abwira Yakobo ati mwana wanje, eheraba isogira atanga umugisha, kora ibi bintu ngiye kukubwira. Uje mu mukumbi canke mu ruhongore rw'impene, unzanira abana b'ihene beza babiri, nanje ndabateka babe inyama ziryoshe zimeze nk'izo ukunda, nk'izo akunda. Ubandanije arakubwira ko abo bagazi b'impene babiri bamaze kubagwa, yambaye urushato rwabo ku maboko no ku izosi. Bashobora kwibaza uti kubera iki atambaye urushato rw'intama? Urushato rw'intama rufise imishatsi nk'iyiwacu twebwe abirabure, ariko afata umwagazi w'impene aba ari wabaga kugira ngo bize koroha, kuko imishatsi yabo yo ku maboko, yaba iyo ku mutima n'iyo ku mutwe, byoroha kimwe, biba bimeze kimwe, imeze nk'iy'impene neza neza neza. Ico ni ikimenyetso kigaragara neza uwo Esawu yavutse uwo ari we, ntihakagira umuntu asubira gukekeranya. Iyo bavuze Esawu mumumenye, kandi Esawu ntatandukaniye na bariya bandi bene wabo, Abashinwa, bariya Barabu, bose imishatsi yabo imeze gutya nyene, si ntama namba na gatoya, oya. Gusa hariho abo kwa Hamu bafise iyi mishatsi y'intama, ariko ivyo vyovyo uhoraho azi ukuntu asobanura ibintu, ukuntu abirobanura. Gusa ico nashaka kubereka itandukaniro rya Esawu na Yakobo. Esawu na Yakobo, ivyo bintu mugomba kubimenya bose mudakekeranya ko Esawu na Yakobo ari abantu babiri batandukanye. Rero ntibashobora gukundana, ntibazigera bakundana. Abantu bavuga ngo mbega Esawu ngo ashobora gukizwa akakira ubwami. Esawu ntiyokizwa, kuko biragoye ngo umuzungu ace bugufi apfukamira umwirabure. Biragoye gose. Tureke n'umuzungu gusa, habe nabo kwa Hamu. Ntashobora gupfukama imbere y'umubantu. Iyo mvuze umubantu mba mvuze mu mvugo iri generali, ko umuhutu canke umututsi ni ururimi rwo mu Burundi gusa. Ariko iyo mvuze Kush, Nilot na Bantu, ni ijambo ryumvikana ku bantu bose, rya rusange. Ariko umuhutu n'umututsi ni ijambo ry'abarundi gusa. Rero ntabwo uwo kwa Hamu, uwo kwa Kushi cyangwa uwo kwa Nilot yopfukama ngo apfukamire umubantu. Ni nako Esawu nawe nivyo mukundira. Esawu niyo nabigerageza kabisa na Esawu. Rero ibyo mwari mukwiye kumenya nuko Esawu na Yakobo n'abagabo babiri batandukanye rwose, kandi mumenye yuko data wa twese, umuremyi wa Adamu na Adamu
barasa bameze kimwe, yabo b'imwemu ukaba bandanye bari mu mwemu. Ushobora kwibaza uti none ibintu by'iyi mishatsi wewe ubizi gute? None murabona ko iyo Yakobo yambara urushato rw'intama kwera, hari aho yari guhurira na Esawu, isi yari kumukora ko gaca bimenya. Kandi noneho yamubwiye ati none ga mama je ko ndi umubiri wanje ko ari nkute utagira ubwoya, niko abirabure benshi bameze, benshi cyane nta bwoya bagira. Ntaza kunkora ko gaca amenya atoya we shirako ishato z'ihene gusa. Iyo yibesha rero agashira ku rushato rw'intama, idiri yabipfuye. Bashobora kuvuga uti rero imishatsi yizi gute? Jewe narabaye umukwaferi igihe kitari gitoya, abo bantu bose imishatsi yabo narayikozemo, ndayizi neza itandukaniro cane gose, ndayizi cane. Yaba umuzungu, umushinwa, umuhindi, umwirabure wahariho hose, iyo mishatsi yose ubwoko bwayo bwose ndabuzi. Rero iyo ndakubwira itandukaniro nkubwira ikintu nzi neza atagukekeranya kurimwo. Murakoze. Rero tubandanye twige, hari byinshi bikiri inyuma byiza. Twamye tuvuga impene, tukavuga n'intama. Ihene igereranywa n'umuzungu, hanyuma intama igereranywa n'umuyasharani. Rero narinzanye ico gisomwa kiri muri Daniyeli igice 8 uhereye kuri uyu murongo wa 4, aho yabonye imfizi y'intama ifise amahembe abiri. Iyo ntama ari nyembaraga cane, yari ifise inguvu nyinshi cane, ugenda ishamye. Ariko yagiye guhura n'iyindi mpene, impene ifise ihembe rimwe, irayikubita ya mahembe yose abiri ya ntama, irayavunagura, irayisibana. Ariko byasobanura ubwami bw'Abaroma n'ubwami bw'Abagiriki, gusenya ubwami bwa ya ntama mwamenye iyo ariyo, n'impene mwamenye iyo ariyo, mwabonye n'abagereranywa n'impene abariho. Abo ni ba Alexandra, abo ni bariya bose b'inkomoko yo kwa Esawu. Ntawuvuga byinshi, ngira ngo Bibiliya irisobanuye. Gusa iki ni cigwa c'ubuhanuzi gisaba isobanuro ndende, uretse ko mwacigishijwe. Hanyuma mubandanye mugubwe neza, umwe wese aherereye. Yego, uragize neza mwene data Selewusi. Yego, bivuze byose nivyo, kandi no kwimfizi kw'iki gisomwa uzanye hano kitweretse intama y'amahembe abiri, kitwereka n'impene y'ihembe rimwe. Uko wabivuze nivyo, impene iserukira abantu birabura, muri nako intama iserukira abantu birabura muri rusange. Intama iserukira abantu birabura. Hama impene nayo iserukira aba bagabo bitwa ba Esawu, abo ba Alexandra, aba Jeremani,
abaroma ukuntu basa nibo baserukirwa n'impene. Rero aho Uhoraho yari kavuga ati ehe ngiyi impene iraje ngiyo. Ubu kwari ukwerekwa kwa Daniyeli, igisomwa cyo muri Daniyeli yerekwa yuko hagiye kuza impene. Iyo mpene izoshika ikubita ubwami bw'abirabura bugizwe n'ubwami bubiri ry'amahembe abiri ari ku ntama. Yari kavuga abahima abo kwa Hamu barirabura nabo kandi bafise amahembe abiri. Ni itandukaniro ry'abayashorani kuko abayashorani bobo nabo bafita ihembe rimwe. Nibiri muri Zakariya, ndetse si Zakariya ni Luka, muri Luka menge gice ni rimwe. Zakariya ari gusenga ashima avuga ko Uhoraho abahagurukirije ihembe ry'ubugabe, ihembe rimwe. Abo n'abayashorani, ababantu. Mugabo abandi birabura nabo nyene n'intama, mugabo bo bakagira amahembe abiri. Aha Daniyeli, Uhoraho yari kwahishurira Daniyeli amwereka ati impene ngije. Rero impene ije urinze uyibona ikigereranyo cyayo nabo nyene bitwa bitirango n'abera, hanyuma intama n'abirabura. Nuko niko biri. Ndizera ibyo ni ibintu bitahuritse cyane rwose. Gushimira abari ku rubuga bumviriza, dushimira n'abigisha. Mererwe neza. Shalom shalom.